Welcome to Tsukuba International Christian Assembly's podcast, Touching Tsukuba, Changing the World. This week we continue our series on the book of Romans, and we will be finishing chapter 8. 今週もローマ書の続きを見ていきます。今日はローマ書8章の最後です。Paul's gospel to the non-Jews came to its climax in the concept of adoption in the middle of chapter 8. ユダヤ人でない人たちへのパウロの福音のクライマックスは8章の中盤でした。We Gentiles who have become Christians have become God's kids. クリスチャンになった私たち異邦人は神の子供となりました。We have become heirs who, like Jesus, inherit both suffering and glory. 私たちはイエス様のように苦しみと栄光を引き継ぐ相続人となりました。Now Paul's task is complete. そして今パウロの務めは達成しました。He has explained how he packages the gospel to both non-Jews and to Jews. パウロは彼がどのようにユダヤ人に対してまたユダヤ人でない人たちに対して福音をまとめたかを説明しました。But so far, his discussion has been mostly theoretical. しかしここまでの彼の説明はほとんど理論的でした。The relevance of the gospel and its ability to speak to different people individually has become clear. 福音とそれを聞く人たちに分かりやすく語る技量の関係性が明らかになりました。But Paul wants to move beyond the realm of theory and into the realm of practice. しかしパウロは理論を超えて実践の領域に進むことを望んでいます。In the next section of Romans 8, Paul concretely describes the Christian life. ローマ書8章の次の部分ではパウロはキリスト信仰者としての生き方について具体的に説明しています。This is important because it allows Paul to show that the Jewish gospel of chapters 1 through 4 and the Gentile gospel of chapters 5 through 8 are in actuality the same thing. これはとても重要です。なぜならばパウロは1章から4章のユダヤ人に向けての福音と5章から8章の異邦人に向けての福音が実際には同じことであることを明らかにしているからです。Both forms of the gospel take a person to the same place, life led by the Holy Spirit. ユダヤ人に向けてと異邦人に向けての福音両方は人生は聖霊によって導かれているという同じ考えへ導きます。We don't have time to look at all the details of the Spirit-led life. 私たちには、御霊によって生きることの詳細のすべてを見ていく時間は今ありません。So I have chosen to focus on verses 26 through 30. そのため、今日は26節から30節に焦点を当てていきます。These verses give us special insight into how the Holy Spirit affects the daily lives of Christians. これらの聖句はどのように聖霊がクリスチャンの日々の生活に影響を与えるかについて特別な洞察を与えています。In particular, today's passage speaks of the Spirit helping us, connecting us to God's will and purpose, and marking us. 特に今日の聖書箇所は、御霊が私たちを助け、神様の御心と目的に従って私たちを働かせて益としてくださることを語っています。Let's start with helping. まずはどのように助けてくださるかについて見てみましょう。This is the subject of verse 26. それは26節に書かれています。In the same way, the Spirit helps us in our weakness. We do not know what we ought to pray for, but the Spirit Himself intercedes for us through inarticulate groans. 御霊も同じようにして弱い私たちを助けてくださいます。私たちはどのように祈ったらよいかわからないのですが、御霊ご自身が言うようもない深いうめきによって私たちのために取りなしてくださいます。So the Christian life is one in which the Holy Spirit helps us. クリスチャンが生活する中で聖霊が私たちを助けてくれるとあります。But what is help? では助けとは何でしょう？ What do you think? 皆さんはどう思いますか？ What image comes to mind when I say help? 私が助けと言ったとき、皆さんはどんな印象を受けますか？何でしょうか？ Come on, what is it? What's that? You need to give me help. Okay? Well, yeah, people look at me and have that reaction very often. It's true.
What else? What comes to mind when I say help? That I am inadequate. Yeah, I need help a lot, believe me. I get that. Yeah, that's good. Help can mean a lot of different things depending on what our situation happens to be. ヘルプ、助けるということは私たちの生活の状況に何が起きているかによってたくさんの違うことを意味します。But what kind of help does the Spirit give to Christians? では、御霊はクリスチャンにどのような助けを与えるのでしょうか。To answer this question, we really got to think about the word likewise. この質問の回答を出すには私たちは likewise 同様にという言葉について考えなければなりません。This word means that the help of the Spirit has to be seen through the lens of something that Paul has already said. この言葉は御霊の助けはパウロがすでに説明したもののレンズを通して見なければいけないことを意味しています。Specifically, we should understand the help that the Spirit has to offer through the lens of what Paul has said in verse 16. 特に私たちはパウロが16節で語っている観点から聖霊の助けを理解すべきです。The Spirit Himself testifies with our spirit that we are God's children. 16節、私たちが神の子供であることは、御霊ご自身が私たちの霊とともに証ししてくださります。In verse 16, it is clear that part of what the Spirit's role is to speak to us with an inner voice that is not our own. 16節の中で、御霊の役割は私たち自身の声ではなく、内なる声として私たちに語りかけてくれることを明らかにしています。The word likewise indicates that the help the Spirit gives relates to the Spirit speaking to us in this way. 同様にという言葉は、御霊の助けは、御霊が私たちに語りかけることに関係していることを示しています。Next, we need to think about help, the word itself, a little bit more. 次に私は助けるということについて考える必要があります。The word Paul uses here is not common in the New Testament. パウロがここで使っている言葉は新約聖書の中では一般的ではありません。So scholars look in Greek literature for examples to help clarify the meaning. そのため神学者たちはその意味を明確にするためにギリシャ語の文献の中に同じような例文を探しました。And this is the image that most clearly captures the meaning of help. そしてこれが助けるという意味を持つ最も明らかにしたイメージです。So imagine cutting down a big giant tree like this one. それはこの大きな木を切った感じです。So if you have a chainsaw, okay, we cut down the tree. 今このようにして木を切りました。Now imagine dragging the big tree through the woods all by yourself. ここで皆さん想像してください。一人でこの大きな木を切ったこの木を森の中を長距離引っ張ることを想像してみてください。I gotta get this tree out of the woods. You know, it would really be a lot easier if someone helped me do this. Is there anyone there who can help me, or do I have to drag? Yeah. Yes. Not that kind of hand. Is there anyone? Is there anyone here who will help me? もし誰かが助けてくれたら楽になります。誰か助けてくれる人いませんか？ Seriously, is there? Yeah, I do. Isn't that much easier? Thank you. Thank you, guys. Go ahead and set it down. It's okay. Right there is good. You know, it's a lot easier when two people carry the log, and it's even easier when 3 or more carry the log. 2人とか3人とか4人になって運ぶととても楽になります。In Greek literature, help speaks of two people joined together in cooperation to complete a common task, like carrying a log together. ギリシャ文学の中では、助けるとはこの丸太を運ぶような共通のことを達成するために、2人またそれ以上の人たちが協力することを言います。The word help implies that without help, the task would be either much harder or completely impossible.
助けるという言葉は助けてくださることなしではその仕事はとても困難かやり遂げるのが不可能ということです。Now we need to look at a third word, weakness. ここで私たちは3つ目の言葉、弱さに見る必要があります。The text says, the Spirit helps in our weakness. 聖書は聖霊も同じようにして弱い私たちを助けてくださいますと言っています。This is the weakness. This is the weakness, right? これが弱さです。Of course, scholars debate the meaning of weakness quite a lot. もちろん学者たちは弱さの意味をたくさん討論しました。But it almost certainly refers to the sufferings and difficulties that we experience as Christians. しかし弱さとはほぼ確実にクリスチャンとして経験する苦しみと困難を言及しています。These are things like sickness, persecution, and financial problems. それらは病気、迫害、そして経済的問題のようなものです。Please remember, the gospel message is not become a Christian and your life will be easy. どうぞ覚えていてください。福音のメッセージとはクリスチャンになったら人生が楽になるということではありません。As we saw last week, our experience is already and not yet. 先週、話を聞いたように私たちの経験はすでに起きていますがまだ完全ではありません。We have already become God's kids. 私たちはすでに神の子供となったのです。And we have already begun to experience some of the awesome privileges that go along with being God's kids, with having status as sons and daughters. 私たちは神の息子、娘となる素晴らしい特権を経験し始めました。But we have not yet experienced the fullness of what this means. So our joy is mixed with pain and suffering and grief. しかし私たちはすべてを経験したのではありませんので、私たちの喜びにはまだ苦痛、苦しみ、そして悲しみが混ざっています。This is the not yet. これがまだ経験してない部分です。And because of the not yet, sometimes it feels like we are pulling this log through life all by ourselves. そしてまだ経験していない部分があるために私たちの喜びにはまだこの丸太を一人で引っ張っているように感じることがあるのです。This is where the Holy Spirit comes in. そこに聖霊が働きます。He helps us to carry our weakness. 聖霊は私たちの弱さを助けてくれます。He helps us to endure the already and not yet, where victory and suffering are mixed up altogether. 聖霊は私たちに忍耐できるように助けてくれていますが、まだ勝利と苦しみが入り混ざっています。Next, Paul gives us a specific example of the kind of help that the Holy Spirit provides. 次にパウロは私たちに聖霊が与える特例を示します。The Spirit prays for us with inarticulate groans. 御霊は深いうめきを持って私たちを取りなしてくれます。The meaning of this phrase is hotly debated. このフレーズの意味は盛んに議論されています。But most likely, inarticulate groans refers to speaking in tongues. しかし、深いうめきを持ってとは、大概威厳で話すことを言及しています。So, by the way, if you have any questions about speaking in tongues, I will answer them in Sunday school next week, 10:30 a.m. もし威厳で話すことについて何か質問がありましたら、来週の10時半から日曜学校の中でお答えします。So that's why I'm not going to explain everything. そこで皆さんにいろいろな意見について説明します。Speaking in tongues is a particular gift the Holy Spirit gives to Christians. 威厳を話すことは、聖霊様がクリスチャンに与える特別な賜物です。A person with this gift can speak a language that he or she has not studied. この賜物を持っている人はその言葉を学んでいなくても話すことができます。And that language may be a heavenly language, meaning a language that is not spoken by human beings. その言葉は人が話す言葉ではない御国の言葉かもしれません。In 1 Corinthians, Paul discusses two types of tongues, one for use in church services and one for use in private. 第一コリント人の手紙の中でパウロは2つの違うタイプの威厳について語っています。一つは教会の礼拝の中で語られる威厳、そしてもう一つは個人的に使われるものです。
If someone speaks in tongues in the middle of church, then God will also give someone the gift of interpretation. 教会の中で誰かが異言で語ったならば、神様は教会にいる人の中にそれを通訳する賜物を与えます。The second type of tongues does not require interpretation. 2つ目の個人的に語られる異言は通訳は必要ありません。This is what Paul has in mind here. これはパウロがこの聖書箇所で念頭に置いていることです。You see, sometimes the reality of the not yet is just overwhelming. It's like, this log is... 時々まだ経験してない現実に押しつぶされそうになることがあります。So, the reality of the not yet becomes so overwhelming that we don't even know what we should pray for our own lives. あまりの状況に私たちは自分の人生のためにどう祈るべきかさえわからないことがあります。What job should I take? どんな仕事に就くべきか。What school should I go to? どの学校に行くべきか。How should I parent my children? どのように子供を育てるべきか。Many times the answers to these questions are not right and wrong, yes or no. これらの質問に対する答えは多くの場合、正しいか誤りか、イエスかノーかでは答えが出ません。And we find ourselves stumped. そして私たちは自分たちが途方に暮れていることに気がつきます。We don't even know how to pray. 私たちはどのように祈ったらいいかさえ分かりません。Even prayer begins to feel like dragging a log through the woods by ourselves. 祈り始めても一人で丸太を森の中で運んでいるようです。At these moments, even in prayer, the Holy Spirit is there to pick up the other side of the log. これらの時に祈りの中でさえ、聖霊は丸太の反対側を支えてくれているのです。Through tongues, the Holy Spirit helps us to pray what we should. 異言を通して聖霊は私たちが何をすべきかを祈る助けをします。I'll give you an example. For a long time, I had been praying regularly that God would give us the building across the street for our church as it grows. 長い間、教会が成長するについて道を挟んだ前の建物を与えてくれるように定期的に祈っていました。As I was praying several months ago, I was just overwhelmed by all the potential ways to expand our church. 何ヶ月か前に私が祈っていた時、教会を増築するすべての可能性でいっぱいになりました。Should we build? 私たちは新しいビルを建てるべきなのか。Should we just wait until God hands us the building across the street? 神様が前にある大きな建物を与えてくださるまで待つべきなのか。Should we just do 2 services? 私たちは2回礼拝をするべきなのか。Honestly, I did not even know what to pray. 私はどうやって祈ったらいいのか分からなくなりました。So I started praying in tongues. そこで私は異言で祈り始めました。I have no idea what I was praying. 私は何を祈っているか分かりませんでした。But when I was finished, I just felt a lot of peace. でも私が祈りを終えたとき、私はすべてに対し平安を感じました。Now, our church building is expanded. そして今、この教会は増築を終えました。But contrary to my desire, God has torn down the building across the street. しかし、私の望みとは反対に、神様は教会の前の大きな建物を壊しました。But you know what? As a result, now thousands of cars driving by can see our church. しかし結果としてたくさんの人が、車で入ってきて私たちの教会を見ていきます。God did things through prayer that I didn't even think to pray for. 私が祈ろうと考えることさえしなかったことを神様は祈りを通してなしてくださいました。This is the kind of help available to Christians through the Holy Spirit. これが聖霊を通してクリスチャンに与えられる助けです。When the not yet has us feeling overwhelmed and not knowing what to do or what to say, the Holy Spirit is there to help. We're not alone. まだ終えていない何を言うべきか何をすべきかわからないとき、聖霊はいつも私たちと共にいてくださり、私たちは一人ではありません。The Holy Spirit is there to pick up this other side of the log and carry it with us. 聖霊が丸太の反対側を持ち上げてくれて、私たちと共に一緒に、運んでくださいます。He is our help. そして聖霊が私たちの助けです。
Not only does the Holy Spirit help us in our weakness, He also connects us to God. 聖霊は私たちの弱さに働いてくれるだけでなく、神様と私たちの関係をつないでくださいます。It's great to have the Holy Spirit helping. で、聖霊の助けを得ることは素晴らしいことです。But, getting help can be a dangerous thing. しかし、助けを得ることは危険なことになることもあります。The week before last, Justin went to put fuel in the church van. 先々週、ジャスティンは教会の車にガソリンを入れに行きました。But, Justin can't read Japanese. ジャスティンは日本語が読めません。So he wasn't quite sure what to do. Is it the red? Is it the yellow? Is it the green? だからジャスティンはどのガソリンを入れればいいか分かりませんでした。赤、黄色、緑。So he did what anyone would do in his situation. そこで彼はその状況になったら誰でもすることをしました。He found a gas station attendant and he asked for help. 彼はガソリンスタンドの人に助けてくれるように尋ねました。Then Justin pointed to the gas pump and he pointed at the word KU or diesel on the church van. ジャスティンはガスポンプの軽油かディーゼルを指さし、どちらかわからないという仕草をしました。He kind of shrugged his shoulders. どちらかわからないという仕草をしました。And I think it's probably safe to say that he made some inarticulate groanings. 私はそこにジャスティンがそういう深いうめきがあったのは安全だったと考えます。However, the very helpful gas station attendant handed him the red nozzle rather than the green diesel nozzle. しかし、一番助けとなるはずのガソリンスタンドの人は、緑色のディーゼルのノズルではなく、赤いガソリンのノズルをジャスティンに渡しました。By the way, Justin, red bad, green good. Red stop, green go. Justin then filled the van full of gasoline rather than diesel. ジャスティンはディーゼルではなくガソリンを満タンに入れました。A few kilometers down the road, the van started making noises like that, and it died. 少し走ったところで車は音を立てて止まりました。This is the danger of not learning Japanese, right? これは日本語を知らないことから起きる危険なことです。If you communicate just using, body language and groans like that, your chances of being misunderstood, they're pretty high. ボディーランゲージだけを使って会話をすると誤解を招く可能性が高くなります。And if you're misunderstood, your car just might die. もし間違えると皆さんの車が止まってしまうかもしれません。Paul anticipates this kind of concern. パウロはこのようなことを考慮に入れました。If the help we get from the Holy Spirit comes in the form of prayers for ourselves in tongues, and we can't understand what we are praying, how do we know that the prayers are in our best interest? 私たちが聖霊から得る助けが威厳の祈りからのものであれば、私たちは何を祈ったか理解できません。私たちはどのようにその祈りが私たちの最も気にかけていることであるかを知ることができるでしょうか。Verses 27 and 28 provide the answer. 27節と28節に答えがあります。And he who searches our hearts knows the mind of the Spirit, because the Spirit intercedes for God's people in accordance with the will of God. And we know that in all things the Holy Spirit works for the good of those who love God, who have been called according to his purpose. 人間の心を探り極める方は、御霊の思いが何かをよく知っておられます。なぜなら御霊は神の御心に従って生徒のために取りなしをしてくださるからです。神を愛する人々、すなわち神のご計画に従って召された人々のためには、聖霊がすべてのことを働かせて益としてくださることを私たちは知っています。Verse 27 assumes, or rather assures us, that the Spirit will not put gasoline into our diesel tanks. 27節では、御霊は私たちのディーゼルタンクにガソリンを入れることがないことを明確にしています。The Spirit connects us to God perfectly. 御霊は神様と私たちを完璧に結びつけてくれるからです。He without fail enables us to ask God for the things that perfectly align with God's will for us.
御霊は間違えることなしに私たちへの神の御心と全く同一なものを神に求めることができます。Don't worry! The Holy Spirit's help is always good help. 聖霊の助けはいつも良い助けですから心配しないでください。Verse 28 further elaborates this. 28節です。ではこれについてもっと説明しています。You might have noticed that my translation differs from traditional ones. 皆さんは私の翻訳が通常のものと違うのに気づいたかもしれません。Actually, verse 28 can be translated in a number of different ways. 28節はいくつもの違う訳が可能です。But in Greek, this verse has no subject. なぜならばギリシャ語ではこの説には主語がありません。Often translators supply the subject God. 翻訳者が神という主語を入れていることが多くあります。And we get God works all things. 神はすべてのことを働かせる。It is also possible to make all things the subject. 主語をすべてのこととすることも可能です。And we get all things work. すべてのことが働く。But the context of life in the Spirit and the Spirit's intercession for us makes it much more likely that Paul expects us to know that the Holy Spirit is the subject of this verse. しかし、御霊にある生活と私たちに対する御霊の取りなしの内容からすると、パウロは御霊がこの説の主語であることを私たちが知ることを望んでいます。And we know that in all things the Holy Spirit works for the good of those who love God, who have been called according to His purpose. 神を愛する人々、すなわち神のご計画に従って召された人々のためには、聖霊がすべてのことを働かせて益としてくださることを私たちは知っています。The idea of everything working out is not unique to Christianity. すべてのことが益として働くという考えはクリスチャンにとって珍しいことではありません。Plato and Seneca say almost the same thing. プラトとセネカもほとんど同じことを言っています。The Greeks believed that even things that seem bad on the surface can end up being good if the gods are on your side. ギリシャ人は神様が味方だったら表面上が悪いように見えても終わりは良くなると信じています。This relates to the concept of fate. これは運命の考えに関係しています。Good and bad things happen to everyone, but for some, things end up bad, and for others, things end up good. 良いことと悪いことはすべての人に起こりますが、ある人にとっては結果的に悪くなって、他の人にとっては結果的に良くなります。If they end up good, then, well, obviously the gods were on your side. 彼らは終わりが良くなれば、明らかに神様が自分たちの味方だったと考えます。This is not what Paul is saying. これはパウロが語っていることではありません。The idea here is not Greek, it is Jewish. ここに書かれていることはギリシャ人の考えであり、ユダヤ人のものではありません。The Jews knew that whatever happened, whether it was exile or invasion, God would be faithful to them to fulfill His promises. ユダヤ人は侵入や亡命など何が起きても神様は真実な方であり、約束を成就する方だと知っていました。And Paul is saying here that in the same way, when the Holy Spirit helps us, He helps us to endure the suffering we have inherited as God's kids. パウロは同じように聖霊が私たちを助けるとき、聖霊は私たちが神の子供として引き継いだその苦しみに忍耐できるように助けてくださるとこの箇所で語っています。But at the same time, the help that He gives draws us into a present experience of the glory that we are destined to inherit. しかし同時に彼の助けは私たちが受け継ぐ運命である現在経験している栄光に私たちを導きます。In this way, the Spirit-led life connects us to God's will and His purpose for us. このように御霊は神の御心と私たちへの神の目的に私たちを結びつけるよう導きます。What is really remarkable about this is that God does this for non-Jews. このことでとても明らかなのは神様はこのことをユダヤ人でない人たちにもするということです。The idea of God working everything out, whether good or bad, for the ultimate benefit of His people had been considered by the Jews to be their special privilege. 良い悪いにかかわらず、神の民の究極の益のために全てを働かせる神の考えは、ユダヤ人に与えられた特権と考えられていました。But what Paul has said here is radical.
しかし、パウロはここで素晴らしいことを言っています。It means that both Jews and Gentiles share the same identity as God's chosen people. それはユダヤ人と異邦人が神に選ばれた民として同じアイデンティティを持っていることを意味します。This brings us to the third way in which the Spirit affects the daily lives of Christians. このことは、御霊がクリスチャンの日々の生活に影響を与える3つ目のことです。He helps us. 聖霊は私たちを助けます。He connects us to God's will and purpose. 聖霊は、御霊は神の御心と目的を私たちに示してくれます。But he also marks us. 御霊は私たちに印をつけます。Look at verses 29 through 30. 29節と30節を見ていきましょう。For those God foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brothers and sisters. And those he predestined, he also called. Those he called, he also justified. Those he justified, he also glorified. なぜなら神はあらかじめ知っておられる人々を御子の形と同じ姿にあらかじめ定められたからです。それは御子が多くの兄弟たちの中で長子となられるためです。神はあらかじめ定めた人々をさらに召し、召した人々をさらに義と認め、義と認めた人々にはさらに栄光を与えになりました。Many times these verses come up in arguments about Calvinism and Arminianism. これらの説はカルバン主義とアルミニウム説に基づいて多くの場合討論になります。This is the debate about whether people have free will or whether God determines everything and we have no choice in the matter. これは人々には自由の思いがあるのか、それとも神様がすべてを決め、私たちには問題を選択することができないのかについて討論されます。Thankfully, however, New Testament scholars on both sides of that debate admit that these verses have nothing to do with Calvinism or Arminianism. 感謝なことに両方の意見を持つ新約聖書の学者たちは、これらの説はカルバン主義とアルミニウム説とは関係がないと考えます。First of all, notice that every verb is in the past tense. Foreknew, predestined, called, justified, glorified. まずはじめにすべての説で使われている動詞、あらかじめ知っておられた、あらかじめ定めた、運命づけた、召した、義と認めた、栄光を与えた、これらの言葉はすべて過去形です。All of these have to do with the present reality of life led by the Spirit into which both Jewish and non-Jewish Christians have entered. これらのすべてはユダヤ人とユダヤ人でないクリスチャンが霊的に導かれる現実の世界に関係しています。But more than this, each one of these verbs had important significance for the Jewish people. しかしそのこと以上にこれらの動詞それぞれはユダヤ人にとって重要なものです。Foreknew, predestined, called, justified, and glorified speak of the Jews' special status as God's people. あらかじめ知っておられた、あらかじめ定めた、運命づけた、召した、義と認めた、栄光を与えられたという単語は、神の民としてのユダヤ人の特別な立場について語っています。And the mark of this status was their possession of the law. この立場の明らかなことは、ユダヤ人が律法を持っているということです。The law identified them as God's chosen people. その律法は神に選ばれた民として認識されています。The law marked their life. 律法は彼らの生活に印をつけます。When I was younger, I had a job as a technical director at a theater. 私が若かった頃、私は劇場でテクニカルディレクターとして働いていました。In this job, I did light and sound design for many famous bands. この仕事の中で私はたくさんの有名なバンドのライトや音響の仕事をしました。One time, we did a Weird Al Yankovic concert. ある時、私たちはウィアード・アル・ヤンコビックのコンサートに携わりました。Have you ever heard of Weird Al? 彼の音楽を聞いたことがありますか？ Anyone here? I see some nods. No one's going to dare raise their hand, but there's some acknowledgement out there. He's an American movie star and musician. 彼はアメリカの映画スターで音楽家です。My kids really like his music. うちの子供たちは彼の音楽がとても好きです。He's famous for doing parodies. 彼はパロディをするので有名です。Have you ever heard of the Michael Jackson song Just Beat It? 皆さんはマイケル・ジャクソンのビート・イットという曲をご存知ですか？ Have you heard of that? Yeah, okay. Well, Weird Al sings a different version. He says, just eat it, not beat it.
So now you know why I don't sing. We Are the Al のバージョンは同じ曲で Eat It、食べなさい、それを食べなさいという意味になります。Instead of I love rock and roll, he sings I love Rocky Road. 私はロックンロールが好きですという歌の代わりに私はロッキーロードが好きですと歌います。ロッキーロードアイスクリームですね。Yeah, it's ice cream. You get the picture. 皆さんはちょっと漢字が分かってきましたか？ Well, after the concert, he was in the front of the stage area and he was signing autographs. 彼のコンサートの後、彼はサインをするためにステージの前に来ました。And this really enthusiastic kid came up to Weird Al, and he had this. Where is it? I have it. Yes, he had this permanent black marker like this one. すごい興奮した子供が We Are the Al のところにこのような油性の黒いペンを持ってやってきました。This kid was really excited, so he got to the front of the stage and he screams all of a sudden with this marker in hand, Weird Al, sign my forehead! そしてこの子供はとてもはしゃいで We Are the Al の前に来て自分のおでこにサインしてくださいと言いました。So the kid loved Weird Al so much, he wanted everyone, everywhere to know that Weird Al's signature was on his forehead, right? この子供は We Are the Al がとても好きだったので、本当にどこに行っても誰が見ても彼のおでこにその We Are the Al のサインを見せたかったのです。He wanted people to see those words, Weird Al, and think, hey, that guy, he must know Weird Al. How cool is that? ここに We Are the Al っていう書いてあることで、みんな彼は彼を知ってるんだ、すごいなって思ってほしかったのです。These kind of thoughts, they must have been going through his head, right? Well, Weird Al kind of looked at the kid after he's like, Weird Al, sign my forehead. Weird Al's like, kind of, dazed a little bit. And then he goes, okay. And then he starts, writing on the kid's forehead. And you know what he did? Weird Al wrote dork in black permanent marker on this kid's forehead. We Are the Al は、いいよって言って、OK って言ってから書いたんですけど、We Are the Al は Dark っていう、ちょっとあまり良くない言葉を彼のおでこに書きました。This is kind of how the Jewish law worked, but a little bit different. ユダヤ人にとって立法が働くとこんな感じです。ちょっと違うけど、かなIt was a mark that showed everyone that the Jews were special. 立法とはすべての人にとってユダヤ人は特別だと分かる印です。It was like God's signature on their forehead. それは神様のサインが彼らのおでこにあるようです。So everyone come forward and I'm going to write God on your forehead. Is that okay? では皆さん前に来てください。私は皆さんのおでこにこれから God、神って書きたいと思います。Who will be first? Thomas? I saw that hand. 誰がまず最初に書きますか？トーマス。I promise I won't write dork. I'll just write God. ドークという言葉は書かないです。It's okay. I'm just kidding. Stay in your seats. 冗談ですので。This marking language is important in this passage. この印の言葉はこの聖書の箇所では重要です。In this discussion of the Spirit-led life, Paul uses the words foreknew, predestined, called, justified, and glorified to show that the Spirit does for Christians what the law used to do for the Jews. 御霊が人生を導くというこの討論の中において、律法がユダヤ人にしてきたことを御霊がクリスチャンにすることを明らかにするために、パウロはあらかじめ知っておられた、あらかじめ定めた、運命づけた、召した義と認めた、栄光を与えたというこれらの言葉を使っています。The Spirit living in us, empowering us, guiding us, connecting us to God's will and purpose, and helping us is a mark on our foreheads that shows the world that we are God's people. 私たちに力を与え、導き、神の御心と目的を私たちに示し、私たちを助け、私たちのうちに住んでおられる御霊は、私たちが神の民であるということを世界に見せるように、私たちのおでこに印をつけます。In this way, at the end of his presentation of the gospel to the Jews and non-Jews, Paul shows that there is really one gospel
and really one people of God. ユダヤ人へとユダヤ人でない人たちへの福音についてのパウロのプレゼンテーションの終わりに、パウロは福音は一つであり、神の民も一つであることをこのようにして明らかにしています。And this people of God is marked not by the law or by the Jewish blood in their veins, but by the Holy Spirit. この神の民は律法や彼らの血を引いているユダヤ人の血統によって印をされているのではなく、聖霊によって印がつけられているのです。Now this raises a lot of questions about those who were born ethnically as Jews. このことは生まれ持ってユダヤの家系に生まれた人たちへの神様の目的についてたくさんの質問が浮上します。How do they fit into Christianity? 彼らはどのようにキリスト教信仰に適合するのか。Well, Paul is going to deal with this issue in chapters 9 through 12. パウロはこのことについて9章から12章で語っています。And we'll begin to look at that next week. 私たちはそのことについて来週見ていきます。But today's message is that the gospel leads Jews and Gentiles to the same place, life led by the Spirit. しかし今日のメッセージは、福音はユダヤ人と違法人両方聖霊によって同じ場所で生きるように導くというものです。In the Spirit-led life, the Spirit helps us, even to the point of giving us the words to pray. 御霊が人生を導く中で、御霊は私たちに祈るための言葉を与えることで私たちを助けます。He connects us to God's will and purpose. 御霊は神の御心と目的を私たちに示します。And He is the identity marker of the people of God. そして御霊は神の民としての印です。If you want to be marked by the Spirit, if you want to be connected to God's purpose for your life, if you want the Spirit's help in your life, all these things are available this morning. もし皆さんが御霊によって印をつけられたかったり、もし皆さんが皆さんの人生の神の目的を知りたい、もし皆さんが人生の中で御霊の助けが欲しい、このすべては今日可能になります。And they can be yours if you decide to become a Christian. 皆さんがクリスチャンになることを決心したら、それはすべては皆さんのものになります。If you're interested, please talk to me or one of the deacons after church today. もし興味がある方がいらしたら、礼拝の後、クリス先生か教会の役員に話してください。We would love to pray with you. 私たちは喜んで皆さんと共にお祈りさせていただきます。As we worship, I also want to invite you who are Christians to respond. 賛美のうちに私たちはすでにクリスチャンである人も招きをしたいと思います。If you need the Spirit's help in any area of life, please come forward for prayer. もし皆さんの中で人生のどこかで御霊の助けを必要としている方がいたら、前に来て祈ってください。If you want to be filled with the Holy Spirit, I also invite you to come forward for prayer. もし皆さんが御霊に満たされたいのであれば、どうぞ前に来て祈ってください。Worship team, please come.